PNTL kansela pedidu estudante universitáriu nian atu halo manifestasaun iha edifísiu UNTL. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandante Operasaun Nasionál, Komandante PNTL Munisípiu Dili no Unidade Espesiál Polísia iha kuarta ne'e halo enkontru ho portavós estudante universitáriu Timor Lorosa'e, no liuhusi enkontru ne'e PNTL deside Tasi Tolu sai hanesan fatin ba estudante universitáriu sira atu halo manifestasaun, maibé estudante sira la konkorda tanba sira-nia karta pedidu ne'e husu atu halo iha edifísiu UNTL. Maibé polísia la aseita pedidu ne'e, no hodi kansela manifestasaun ne'ebé atu realiza iha loron 15 fulan ne'e, tanba bazeia ba lei manifestasaun númeru 1/2006, fulan Fevereiru, ne'ebé ko'alia kona-ba liberdade ba reuniaun no manifestasaun nian, artigu 5 kona-ba restrisaun ba manifestasaun nian, ne'ebé iha aliña 1, bandu atu realiza reuniaun no manifestasaun iha fatin públiku menus husi metru 100, nune'e estudante universitáriu sira labele halo manifestasaun besik edifísiu Parlamentu Nasionál. Sira la kumpre kona-ba fatin ne'ebé polísia define, ne'e polísia sira ne'e labele. Hatete ba sira ne'e labele halo. Sira tenke kumpre. Hakarak manifestasaun ne'e la'o di'ak, pasífiku, tenke la'o tuir fatin ne'ebé mak polísia define ona. Dia 15 ne'e seidauk bele tanba ohin fatin de'it seidauk, sira seidauk konkorda, sei ba konsulta sira-nia superiór sira, depois ami sei hein resposta. Depois ita haree katak ne'e ita husu ba portavós responsabilidade. Sira mai promete katak sira de'it, mas sira seluk tama, ita atuasaun tuir ida-ne'e. Ita fó atende tuir regras ne'ebé mak iha. Komandante Unidade Espesiál Polísia prontu apoiu Komandu Dili hodi asegura seguransa ba manifestante sira. Kona-ba Unidade Espesiál, sempre prontu apoiu ba Komandu Munisípiu Dili para asegura hein de'it bainhira mak kuandu manifestasaun deside data no mós fatin, Unidade Espesiál sempre prontu atu apoiu ba Komandu Munisípiu Dili asegura ba manifestante ne'ebé iha ona ba orientasaun nian, ami prepara prontu kualkér tempu, kualkér data ne'ebé kuandu deside ona, ami prontu apoiu Komandu Munisípiu Dili. Estudante universitáriu sira ne'ebé mak sei hala'o manifestasaun kompostu husi UNTL, UNDIL, UNPAZ, UNITAL, no mós sosiedade sivíl. Manifestasaun ne'e hanesan asaun kontra polítika Parlamentu Nasionál nian ne'ebé sosa kareta foun hamutuk 65 ba deputadu sira ho orsamentu tokon haat resin. João Carlos, GMN.